Аҕам төрдүн алта сыллаахха госпитальга эмтэнэн баран дойдугар төннөн кэлбитэ. Ол кэнниттэн төрдүн аҕыс сыллаахха ийэбин кэргэн ылбыта, Бүлүүттэн кэлэ сылдьар кыыһы. Уонна ол кэнниттэн оттон холбоспуттарын кэннэ үс кыыс, үс уол төрөөбүттэрэ. Мин улахан кыыс буолабын. Уонна кыра эрдэхпиттэн аймахтарым ааттыыр этилэр. Бу Астра аҕатын курдук киһи буолуоҕа уонна бу Ананьевич эрбэххэ баттаабыт кыыһа диэн. Ону ол кинилэр эппиттэрин курдук буолуо, утумнаабыт курдук уонна ыал оҕо улахан эдьиийэ буоламмын оҕолорбун улаатыннардым, кинилэр тустарыгар кыһалынным, кинилэр үөрэхтээх буолалларыгар. Онон буоллаҕына ити эппиккэ дылы аҕам кэриэһин толорон, бу эн үөрэниэххин наада, үөрэххин быраҕымыаххын наада, мин үтүөрүөҕүм, үөрэнэ бар диэн мин алгыы иккис курска омук тылга үөрэнэ сылдьаммын үөрэнэ барбытым. Үөрэнэ барбыппын кэннэ аҕам биир ый буолан баран тыына быстыбыта. Ону кэриэс тылын эппитин курдук мин оҕолорбун атахтарыгар туруордум дии саныыбын уонна бу аҕам Ананьевич элбэххэ баттаабыт кыыһа диэбиттэр гынан кинини утумнаабыт курдук мин салайар үлэлэргэ игин үлэлээтим. Ол курдук учууталлыы сылдьан, оскуолаҕа организатордыы сылдьаммын, комсомолга активнайдык үлэлээммин, комсомол райкомун икки секретарынан үлэлээтим. Онтон партия райкомун пропаганда отделыгар, онтон үрдүкү партийнай үөрэххэ бараммын оттон партийнай үлэһит буоллум. Үөһээ Бүлүү оройуонугар райком секретаринэн, партия райсовет председателин солбуйааччытынан үлэлээн кэллим. Кэлин уларытыы кэмигэр диэбиккэ дылы кэлэммин дойдубар үлэлээммин культура отделын управлениетыгар начальнигынан үлэлээбитим. Кини хаһыат литературнай сотруднигынан биир сыл үлэлээбиттээх. Онно ол кини үлэлээбит сылларыгар биэс хоруйбут статьятын булбуппут үрдээх хомоҕой тыллаах уонна буоллаҕына кылгас да буоллар тиийимтиэ баайы тылынан үлэһит дьон туһунан хоруйбут туохтара ыстатыйалара Еврейин архив докумуонугар бааллар. 31 сыл үлэлээбититтэн 18 сыл кини райсовет уонна партия райкомун эппиэттээх үлэһитинэн үлэлээбитэ. Аамай оттон туга диэн уустук кэмҥэ райком икки оройуон холбоһуутугар биһиги райкоммут райсовеппит Чурапчыга көспүтүгэр онно коммунальнай контора учаастагыгар начальнигынан барбыта. Ол эрээри ол барарыгар райсовет сессиятыгар коммунальнай учаастак уонна тутуу учаастак материальнай базаларын бөҕөргөтүүгэ сессияҕа анаан-минээн боппуруостары көрдөппүт. Ол уһун харчылара Чурапчыга барбакка хаалбыт. Коммунальнай учаастак уонна строй учаастак сайдыытыгар онон сибээстээн бастакы гостиница тутуллубут бастакы баанньык, уһун кээмэйдээх тротуардар уонна бастакы икки этээстээх уопсай дьиэлэр. Онон буолан ити кини кылгастык да буоллар үлэлээбитин суолун-ииһин ити тэрилтэҕэ хаалларан турар. Райком райсовет былаанныыр отделыгар биэс сыл устата үлэлээбит, ону кини кытта үлэлээбит дьоннор Никита Харлампович Андросов кини бэлиэтиир эбитэ. Ити райполан отделын сэбиэдиссэйинэн үлэлии дьэн кини үрдээх кэскиллээх боппуруостары көрдөрбүт оройуон экономиката, культурата сайдыытыгар диэн. Китик даҕаны оннук. Мин эмиэ оттон араас государственнай хайысхалаах диэбиккитинэ улуусбаа үлэлээбит киһи быһыытынан ону сыаналыыбын. Уонна райкомҥа бастакы кэтиттээх солбуйааччытынан уонна уопсай отдел сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит. Чурапчыттан арахсан кэлэн баран райком, райсовет хаттаан чөлүгэр туппут, олоҕу буланан хаҥа олорор дьиэ үлэһиттэргэ үлэлиир дьиэ уонна былаанан котельнай, гараж ити барыта көрүллүбүт, туруорсубуттар, харчы үп ылбыттар. Онтон булан тутуутун хонтуруолун бүтүннүүтэ уопсай отдел. Ол буолан оччотооҕу кэмҥэ үлэлээбит Васильев. Ксенофонт Иннокентьевич ахтыытыгар биһиги та Ананьевичтыын секретарь уонна уопсай отдел үлэбит сэттэ чааска хаҕаланар этэ уонна түүн 11 чааска бүтэр этэ диэн. Кырдьык даҕаны биһи кыраһа дьоммут эмиэ өйдүүбүт, аҕабыт наар түүн кэлэр этэ диэн. Уонна аҕабыт туттара сылдьар дьиэтэ, ити уопсай уопсай дьиэ. Аҕабыт туттара сылдьар дьиэтэ, райком дьиэтэ диэммит биһи билэр этибит. Билигин олохтоох улуус администрацията олорор дьиэтэ, ити биһиги аҕабыт хонтуруоллаан, эбэтэ иилээн-саҕалаан туттарбыт дьиэтэ-уота буолар. Онтон иннэ икки этээстээх уопсай дьиэ, ити буоллаҕынан райком райсовет үлэһиттэригэр диэн ананан турбута, эппиэттээх үлэһиттэринэ олорбуттара. Ити бүтүннүүтэ бу мин аҕам качестволаахтык хонтуруоллаан ити дьиэлэри-уоттары туттарбыта. Бэйэтэ дьиҥинэн үрдээх хаһайыстыбанньык эбит уонна буоллаҕынан эппиккэ дылы ирдэбиллээх. Бэйэтэ хэмэй киһи этэ, дьону кытта сыһыана үрдээх үчүгэй этэ. Ол эрээри кини боппуруостары төрдүттэн көрөрө уонна кэскиллээхтик быһаарара.